Tu kakiang melinggih, melinggih tu kakiang melinggih. Penabuh amah Semar cai. Kadén cai Agung Patih I Kéténg Adi Dadua. Ngenah pélag. Masurya katekaning waké mara medal. Yén amonto paican wakéné kapining cai ajak makejang. Dija mirib kuangan. Nagih baju, baju suba bang. Mirib cai tusing parama suka kapining waké, I Agung dadi tegané dini kauripan. Yén mirib maan luihan kalih bupati. Jak adi, jak kajang ibu, jak bekal. Héi. Héi. Amat tebak kaki jak ngoyong. Woi. Bos tegak, bos tegak. Tu kakiang melinggih, melinggih tu kakiang melinggih. Bang kéto baru kanggo. Nyén bani mirib kapining I Agung, uli sebak siku-siku mamarekan diri di kauripan. Bang kéto, Bo. Yén banyak polos, apa katagih? Tawang pada bedik. Hah? Ah. Bang kéto mara kanggo. Jaka Surya. Jaka dadi aku kal mati sama Surya. Iya, namun di pakiboh jagat di kauripan. Uling telung dina orang bakal ada paruman aku. Ih, tekaning teka. Kali jani koné ada nyén di paseban aku. Nyén sing panes basangé. Kayang sekar gong apa-apa. Nyicing singal. Hei. Li. Yén rasa yang tiang. Sarah aduh ké anyud raos beliné tambangan muka jani. Yén kenehang tiang rasa sesanan beliné sing anutin sesanané dadi patih. Kadén suba teges pawecanan Ida Anaké Agung. Pang prasida tiang kawan beli dinané ané jani. Tapak tangkil ditu di Paseban Agung, kemudian beli rasa lén sesanan beliné tambangan buka jani. Nggih, no. Dong luung saja satuan cainé kapining agung. Cara duké anyud. Nasi kéngkén. Kéwala pang magebras dén bayun agungé. Bekali jani paruman agung sing ada nyén. Beli. Sawiréh beli kelawaning tiang dadi pangabih. Abih kadi linggih Ida Anaké Agung. Nah. Pang ulian beli kelawaning tiang kasép rered. Uri barang di lan. Aliang déwéké tongos. Rajai. Wah, inggih. Mamitang nugraha titiang Ratu. Ri kanjekan semeng sampun medal nyinginin sikian titiang sareng adi titiang. Napi menawi wénten durus Palungguh Cokor Déwa mawacana. Inggih, nawang, nawang Ratu. Mamitang lugra. Makawinan kadi semeng raris Palungguh Cokor Déwa medal kadi mangkin samalika ngesengin kawéntenan paudanda-danda mantri. Mangda prasida kadi mangkin tapak tangkil ring kerta pangosana, napi menawi ta wénten runtuh pawacana drué. Punika sané lungsur titiang Ratu Agung. Paman. Ya. Agung kelawaning anu. Paman pinaka tabeng wijang gelah. Kiwa tengen gelah. Ngamargiang kakertaning jagat dini di Koripan, Paman. Pang majalan triupaya sandini. Men gelah nabdab jagat Koripané. Rasa ban Paman pinaka jalaran pamargin gelah. Men kénkén panjak gelah. Ratu Agung. Yén sampun titiang ngangkamang ipara panjak, duh kapan prasida langgana ring linggih Palungguh Cokor Déwa, jeg sampun I Agung mragatang, jeg pragat. Wih, nang adéng-adéng mena matur. Sesanané pang majalan, sesanan beli kelawan tiang dadi patih, kénkén tingkahé. Mamarekan ngiring kadi linggih kita. Nunas lugra titiang Ratu. Manut raris kadi pawacanan drué, midabdabin kawéntenan jagat kauripané kadi mangkin yén uningayang titiang ring kawéntenanipuné panjak. Cerik kelih rasa tua bajang tan wénten purun ring linggih Palungguh Cokor Déwa, napi malih kawéntenanipuné duratmaka. Réning sampun kajana priya kajana loka, Palungguh Cokor Déwa, ritatkala nedungin jagat kauripan wiakti, madasar taler antuk sesana, sastra agama punika sané kanggén pantah, nika raris makawinan jagaté mangguh kerta raharja kadi mangkin aran. Né subab tiang gelah. Duh masih paman muka dua. Risasat gelah kelawaning paman kéto masih panjak gelah. Sing jada lén mula pangawakan i manusa. Lah pinaka uluning awak. Yén sing ada di pauluning awak. Ada pangaksian gelah, cingakin gelah, pang prasida gelah. Nyingakin i panjak, semu semitan i panjak. Itu masih ada karena gelah. Pang prasida gelah miragi, kéngkén minab pikobet panjak gelah ditu di panepi siring jadian ditu. Nah, né pinaka cangkem gelah. Anggon gelah nglimbakang sahananing awig dresta ané suba mamargi di jagat. Nah, pamannya pinaka pamargi. Yén alihang gelah di pangawak paman pinaka tangan kanan gelah, itu masih tiwu gelah. Yén sing majalaran ban paman, duh kapan kumargi kakertaning jagat kauripan patrus. Kéto masih panjang gelah pinaka cokor paman. Yén suba cokoré nénénan mamargi, sida sidaning don kasukertan jagat kauripané bakal kapangkung. Lugra, lugra titiang Ratu Déwagung. Maka sami tel pawecanan Palungguh Cokor I Déwa. Gumanti wantah sampun sesanan titiang. Rauh ring kawéntenan belin titiang. Ring kanjekan titiang abih linggih Cokor I Déwa kadi mangkin. Gumanti wantah sayaga. Wantah sri saksak anggén titiang kawangen wantah urip titiang taler katur ring anggan Palungguh Cokor I Déwa ri kalané nedungin jagat iriki ring kauripan. Ni usahan gelah. Mapan ada mungguh ring niti sastra. Jatma nika itu niting. Yéning suba gelah nyakra werdi jagaté dini di kauripan, pang prasida gelah ngalap tresnan, ngalap subakti di panjak paman. Yén suba gelah prasida ngalap subakti di panjak, duh kapan di panjak bakal surut bakti di kapinan jagat kauripan. Kuala madasar ban Dharma agama kawaning Dharma negara. Oh, ampun dasar. Sayuwakti pisan sakadi tel pawecanan Palungguh Cokor I Déwa. Sakémaon. Prasida raris Palungguh Cokor I Déwa ngéncénang jagat iriki ring kauripan. Sira sané ngabih linggih Palungguh Cokor I Déwa? Yén ten titiang, titiang sané ngorahang parindikan sami ring cokor-cokor ngiring Palungguh Cokor I Déwa. Ni suba alih. Banyak mabesikan. Ulu kira tengen lan cokoré. Kalau kéné, Paman. Ada gelah nawin petak jana kéto masih paman buka jani, ni sing ada lén. Mapan ada mula pikobet. Mula ada ané bakal raosang gelah kapunang petak jana. Ya, itu masih paman asli cening bagus. Men, okan gelah buka dulu. Lugra, Ida Yana. Iya. Iya, ni Nana, ini Raden Semar Putra, Raja. Sampun rauh Ratu Cokor I Déwa. Ya, ini Raja. Nunas lugra matur sisip titiang Ratu Aji Agung. Ampurayang pisan titiang. Kasih piuti titiang tangkil. Riantukan sané wau. Titiang kantun klangi. Lantaran irika sareng titiang. Ampurayang pisan. Ya, Ji. Gumanti sayuwakti napi gumanti sané sampun katurang ring Raden titiang. Napi malih titiang sampun sané kanucap taki-takining swaka guna widya. Semara wisaya 20 ing ayusa sampun dados titiang usan nunas saja nika teh mawinan meled titiang macecingak sareng Raden titiang mangda polih naler mapajar ring tak jana duéné Ratu. Ini bagus. Itu masih cening. Inggih titiang Ratu Aji Agung. Yén suba I Déwa ngamargiang sanané ngaji sastra nunas, pasuécan Ida Sang Hyang Saraswati, pamidih ati kapinang. Nglimbakang prasida I Déwa nglimbakang kapinang panjak. Wala. Unteng bebaosan aji marep kapinang I Déwa gitu masih. Ning Ayu. Né paundukan jagat I Déwa. I Déwa suba uning. Yén aji nirgamayang aji déwék ajiné Sang Hyang Baskara Dipati. Suba madan meseng kau. Nyén nawang bin mani kuat. Sing nyén aji nu dini nyén bakal nabdabang panjak I Déwa niki. Napa bekas? Inggih, Ratu Aji Agung. Napi menawi runtuh pabaosan aji? Mantuk ring sikian titiang nalar Ida I Beli. Durusang telin titiang bebaosan. Mangda titiang tatas uning yukti ring daging bebaosan aji sané mangkin. Ini, ini. Inggih titiang aji. Kayun aji jani. I Déwa nyén bakal Ngentos linggih ajiné di jagat wénten. Mun cening kénkén? Ratu Aji Agung, risampuné titiang miragi, sapunapi runtuh waucanan aji sané mangkin ring sikian titiang. Rasa kaselengagan yukti manah titiang. Puniki té aji ngenikin titiang, mangdané titiang sida ngentosin kaprabonan aji. Madeg nata iriki ring jagat Kauripan sapunika aji. Ampurayang pisan titiang. Titiang nénten ngiring sapunapi kayun ajiné. Duaning titiang madéwékan wong pawistri. Samalihé tambet titiangé kalintang. Titiang madrebé semeton lanang kadi Ida Beli Agung. Boyaké sané patut ngentosin linggih aji, wantah semeton titiang Ida Beli Agung. Becikang Ida Beli Agung nikin aji. Titiang pamit aji. Lugra, lugra titiang Ratu Déwagung Lingsir. Manut kadi atur Ida Yana. Gumanti yén kamanah antuk titiang wantah kalintang. Réning Kori Déwa madué putra kekalih, lanang istri. Yén rerehang ring indik-indik kita nunas lugra. Gumanti wantah sané lanang. Kapatutang pisan jaga ngentinin linggih Palungguh Cokor I Déwa, nedungin jagat iriki ring Kauripan asapunika yén kamanah antuk titiang Ratu Agung. Paman. Mapan gelah suba uning ring kapradnyanan putran gelah paling. Oh, timahawanan gelah tutu bakal ngenikain I Cening Ayu ngentos. Walau, nak kéto yén ada kayun sing bakal ngiringang kayun gelahé menjadi pamekas. Ning bagus, mengkengken kayun itu. Pamit alugra matur sisip titiang Ratu Aji Agung. Indik pasuécan aji, maputra sing titiang gumanti suksmayang titiang. Nénten prasida titiang pacang ngwales gumantiné iriki ring paban titiang genah titiang aji. Nah, sakémaon. Menawi aji sampun pawikan kénten naler pangabih duéné. Duaning awit semeton jagat sampun karajegan iriki. Sané pacang kamadegang pinaka nyakrawerti nyakradala iriki patut kadampingin Ardhanaraswari. Sané mangkin yén kangkat ampurayang. Durung prasida titiang pacang ngiringang. Sira uning, riwekas titiang polih wong pawistri sané ngalarang sané mawasta Pati Prata Satya Ratu, ritatkala punika pacang ngiringang sakadi titah Palungguh Aji. Beli Agung, tunggu dados sasapunika beli matur ring Ida Anaké Lingsir. Ida Anaké Lingsir madrebé putra wantah kekalih, beli sareng titiang. Yén beli nénten ngiring kayun Ida Anaké Lingsir, sapasira raris pacang madeg agung ngentosin Daweg, daweg, daweg titiang, Ratu Déwagung. Kénkén, Paman? Yén sakadi atur Ida Inanan, sampun patut pisan. Duaning nénten sida sang ngawerat yén nénten wénten Ardhanaraswari, kedah kabaos lingga tanpa yoni, tan patut kocap ring jagaté. Nah, nah, kalau gini, yén paundukan aji sastra danur dalu makejang suba sandap keni déwa. Nah, jadi mapan dini di jagat Kauripan madué nak lingsir pinaka bagawanta. Jalan Sayuwakti pamekas. Becikan tunasang ring Ida Bagawanta duéné, sapunapi ja patut ngaji. Paman Goblek, ya, panak Ida Bagawanta gelah. Ni suba kéweh gelahé, yén suba nasan tua, Paman. Yén kayun gelah kan pang sing yén bin mani puan kebo mai panjak. Yén sing ada ngadegin dini di jagat. Adi runtuh pawecanan Cokor I Déwa wantah madaging. Kémaon mawiwit raris kadi mangkin, sungkawa ring sajeroning pikayun, pinih becik Ida Anaké Lingsir. Tunasang ring sang. Sang Ratu Bhagwan. Wah, niki sané kayang. Nggih. Lah. Nggih. Galak kan ubah di patih galak. Ratu Hyang Begawan. Durusang lirik genah dumun Ratu Hyang Begawan. Ratu Hyang Begawan. Duaning wénten pikobet iriki ring puri. Utamannyané puniki. Ratu taler sampun pawikan. Paindikan kakertaning jagat. Titiang pinaka Sang Nyakra Berdiri sampun kalintang lingsir risasat titiang bénjang pungkuran nénten wénten mangda wénten gentos niki titiang punika manah mangkin titiang nunas pamargi ring singgih Ratu mangda prasida mapica pamargi pamekas niki ring Ratu. Cening suba nyingak. Ajeng Déwa sapunika. Ada awig ané margiang dini sané ajak sing korekan. Awag-awagé ajeng Déwa niki. Tidak hobi. Bapa suba nawang. Cening Semara Putra. Cening. Inggih titiang Ratu Singgih Begawan. Pelih yén cening laksana. Ané jani Bapa nyingak cening suba duang asa timbang, suba patut cening lakar tinggi. Sakéwala bapa matekep dengan cening. Apa ané ada ajah-ajah bapa niki? Indik catur darma. Aji peperangan suba icep cening kedua. Yén ngrasang bapa suba kepanau cening. Sakéwala pangidih bapa da kemisan ceningé dianggo sareng ceningé anggonang lemakan ing panjang sami. Yén sing cening prasida kéto risasat di punang kayu. Ngrembiak boné yén sing ngrembiak buah sing adati. Sayangang. Gumin I Déwané. Panjak I Déwané sayang. Nah, ané jani ada bapa apang prasida cening nyakra bekti. Yén kenehang bapa, né cening dini nyakra bekti di Singosari, bapa nyingak orta. Sri Tunggal Déwi, ia ngelah gumi. Kanti bungan Ida gemuh landuh sing kurangan apa. Ida mapikayun nyikiang bumi Nusantara. Kan kéngkén. Bapa ngidih cening kéngkén. Nyak cening lakar bumi meled bapa apang Singosariné. Cening can ngrasang kéngkén. Nawegang titiang Ratu Singgih Begawan. Indik suécan Singgih Begawan ring sikian titiang. Iriki ring siwa duaran titiang genahang titiang. Sakéwanten, sané wau naler titiang sampun matur ring ajin titiang. Titiang nénten prasida pacang nagingin, pacang ngamel jagat iriki ring kauripan. Duaning titiang sampun kasemaya ring sikian titiang. Titiang pacang nglarang sané kabaos Sukla Brahmacari Ratu Hyang Begawan. Inggih. Sukla Brahmacari. Inggih patut pisan. Dadosné sané patut ngentosin linggih Ida Anaké Lingsir ajin titiang. Wantah semeton titiang Ni Dora, Ida I Beli Agung, sepatutnyané Ratu Hyang Begawan. Mangkana. Cening kal milu nyakra Brahmacari. Matur sisip titiang Ratu Hyang Begawan. Aksi sembah pangubaktin titiang. Mangda nénten mawinan saking titiang ngrereh kemawon titiang makejati. Ratu Hyang Begawan. Gumanti suksmayang titiang. Sakadi sané sampun dari wau. Indik ajah-ajah sané katiba ring sikian titiang. Danurdara, Prajaniti, Aji Paprangan. Gumanti sampun nincap wénten ring padéwékan titiang. Sakémaon, boya titiang pacang tulak ring titah Ida pinaka ajin titiang, duaning rumasa titiang pas wau pesan. Titiang nunas saja, sampun titiang kadegang pinaka tedung jagat iriki. Gumanti ajerih manah titiang. Yéning kanti titiang, mangda prasida titiang maseseleh dumun iriki, risan I Panjak, punapi kasujatian I Panjak, mangda nénten riwekas titiang kanucap amrih sukaning awak, tan midep aran wong dén. Nika gumanti jerihang titiang. Matur sisip titiang, Ratu Singa. Hei. Aji sing ja ngidih pang prajanian I Déwa ngentos linggih ati. Terus malu I Déwa makaki-kaki. Gumanti jangkep. Mula pali sang awangan batu di tatkala itu marang aji. Bakal ngidih kéné Déwa ngentosin linggih aji. Nah, kali dunia paundukan Narda Naraswari baosan Déwa. Minab Ida Bhagawanta ring pamargi durus wijaya. Mangkin, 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 mangkin dumun Ratu Déwagung. Yén niki jaga panjang raosang Palungguh Cokor Déwa, pastika nénten puput wacara. Mangkin titiang aturang pangejuk ring Palungguh Cokor Déwa. Dados nika bangetang pisan. Ida Yanak nénten satidut. Mata agung mriki ring kauripan. Riantuk nénten madué istri sapunika. Yén kamanah antuk titiang. Sampunang méweh. Sampunang doh-doh. Niki wénten pinaka putri pajarakané, jeg nika ambil anggiang rapi riki ring kauripan, jeg nika sané pilih becik. Jeg jumpa titiang. Lédangang titiang matur mapajar ring nyaman titiang. Wéh, kénkén to. Rasa saru ban tiang ningehang munyin beli. Ditu di matau pada anak luh jegég kéto. To ané kenehang beli bakal aturang ring Ida Déwagung Putra, kéto tetujon belié. Tiang matakon kén beliné. Wong jagaté ditu di pura. Lina memasin Ida Anaké Agung ditu di pura liang nyén. Masa beli sing inget. Yén kéné rasa laksanan beliné. Rasa nyungjung sadurung anak ruang laksanan beliné yén tambangan kéné. Kéto yén rasa yang kan. Oh, cocok. Sing sandang cai bakal liunan munyi, liunan satua di Paruman Agung. Ya, beli mun kéngkén. Mirip cai tusing nawang. Iya, nanya. Unduk ané malu, ané jelék-jelék, ngudiang tutugang. Patut jadi melang palu. Yén ada né jelék pidan ngudiang tutugang. Né jani alih né luung kéto satuan. Menang iwan cai. Rom, Rom. Gelah sing ja ngidih kaduegan paman muka dua. Bro, bro, Ratu Déwagung. Bali datang. Gelah né Cakrawarti dini di jagat Koripan, gelah ngelah pemutus. Lalu, yén ané malu mula rug jagat pajarakané, jagat Dapura, pinaka purin gelah. Mula wit sangkaning jaran, wala tutus sangat. Jani pamekasné, mapan inget gelahé. Rug jagat Dapurané nu arin gelah. Nu masih mingsikin iduné nu barak. Wala tongos ni besik nawang. Dija mirib arin gelahé malinggih jani. Tuan sandang kayu jani. Inggih Ratu Déwagung Lingsir. Manut kadi runtuh pawecanan Palungguh Cokor Déwa. Réning kadi mangkin menawi ta sampun panamaya galah. Kawéntenan Ida Yanak nénten kayun ngiringang jaganya. Ngenteni linggih Palungguh Cokor Déwa. Mangda taler prasida ngrereh sané kabaos Ratih Dwareswari, nampingin kawéntenan Ida Yanak, ngampel kawéntenan jagat iriki. Sané mangkin sapuniki antuk. Ida Yanak mangda ngrereh kawéntenan ming siki. Lédang manut kadi tatwa purana, titel purana ten muatah. Kawéntenan ming siki. Ida Yanak sané dados jatu karma, iki sané sedeng pacang ngrereh asapunika, Ratu. Né suba gumanti ané alih gelah atur paman. Jadi nawegang titiang Ratu. Artiné, mapan purana kauripan kelawan dané tunggil. Macihna ban pusaka. Yan munggah dini di pamrajan ageng, kabaos keris jaga satru. Kéwala ané munggah ditu, baktana ring arin ajiné ibun I Déwané, marupa ali-ali, aduh masih ali-ali jaga satru. Nah, jani pang majalan kayun I Déwané, mapan kayun I Déwané seneng kén paksi. Majalaran pajalan, pamargin I Déwané jani. Lautang. Dot uri lampah ibun I Déwané. Mogi-mogi sida I Déwa nemuning ibun I Déwané. Walau yaning suba ketemu ibun I Déwané, kita masih ning sikil I Déwané. Lama itu tangkilan kepuli. Pang prasida jangkep purana kauripané kelawan purana dapurané, yan suba keris jaga satru, kelawané ngali-ali jaga satruné mabesikan, niscaya pamargin sukertaning jagaté bakal kebangun. Aji. Rumasa galang titiang sané mangkin. Duaning wénten arin titiang pinaka Linda, Ical, malarapan antuk ali-ali. Nah, dumadak-dumadak sing Ida Sang Hyang Parama Wisésa, sida titiang kacunduk. Nah! Oh, ampun. Iya, niki titiang yaksi tunggu pisan. Gumanti pada digelis, Ida Yanak prasida ngentos linggih Palungguh Cokor I Déwa. Gumanti pada prasida ngrunguh. Semeton Ida olih sané ring. Uli-uli sané sampun kebakta. Olih tiang murid, iya titiang jak cocok, jak setuju titiang. Nah, Paman. Pamekas gelah ngidihkan pokedan Paman matur nuwun. Sajeroning gelah lakar kebulu gong, ngluluh I Aji. Nah, pangidih gelah. Pang Paman yang dini ngabih linggih I Aji. Bisa sih, Paman. Sampunang sumadang saya duaku. Titiang ngiring ngabih linggih ajeng Palungguh Cokor I Déwa. Aji, duaning sampun puput bebaosané. Mangdané pamargan Ida Beli nénten kaseh. Ngiring sané mangkin. Ngrastiti dumun kamrajan. Nah, jalan ngrastiti kamrajan. Madak kepadik rahayu di kulit kami. Ini saya lagi. Ini sareng-sareng. Yén sapunika ngiring, ngiring Ratu Hyang. Yo, yén lali déwa bakal munut pusakané. Mapan pusakané totonan pinaka cihna, I Déwa putraning jagat Koripan. Bakal munut pamargin I Déwané sing ja ka dura désa. Bisa I Déwa masih ngentasin ané madan panugraha. Duh, singgih kawan. Mangkin titiang nunas ring singgih Ratu. Mangda prasida muputang ika ring pamrajan ageng. Moga riwastu. Puniki pamargan pianak titiang, ran titiang nemu sané wasta sidané. Jalan-jalan iki. Yén sapunika ngiring Ratu Hyang Begawan. Oh, yang undang ibu aja ini. Terus, terus. Ngiring, Beli. Boleh. Terus. Jagenit! Jagenit! Yén sing nawang Agung, telik tanemé uli di pajarakan dini ada di kauripan. Yén suba nyata, lain ayu nika. Nyén bakal bani. Yén sing nyidang waké agung bakal nyicil jagat kauripané. Nirdon, nirdon sakadi ngaji sastra suba gampang waké. Lah, nyama cara yanom, peta dogén rembug sing ada apa. Nah. Sing cara yaku. Makin bodoh ngawak nguduk nih. Eh, oh. Siapa wajah ini? Iya, ini apa ya waké? Cai tan bina cara ya iku kul kubu. Ngrentil munyiné, tuk, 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 tuk. Ada, ada kuku. Iya, nuling kudang dibuat kada aja. Waké cai parekan. Yo, yo, di tiang bukti. Oh. Nih, toleh aku. Jadi aku tan bina ya cara pukul di banjar. Ya keledung aja, Bang. Kedut banjaré, ya kedut. Nggih. Yén Yanom munyiné cara ya pukul di kubu. Kéwala yén Yagung nyatua kéngkén ya cara kulkul banjar. Kéwala kéné nah. Saja kulkul kubu itu nak mula jelék nista. Kéwala nistané ngaénang tis. Kéwala yén kulkul banjar di kénkéné nak ngaénang né madan sengsara tawang. Tiang ini kapining beli nah. Diolas, yén dadi jelema da cara toba pulasan. Aé mulian mapulas sing ada nak ngon di gumi, sing ada nak bakal wirang di gumi yén mula dasar ban mapulas. Yén dadi belan, dadi kayu ané biasa, kénkén mentih to sedeng bakal upapira, to né sedeng bakal lakon gelar. Tan bina cara toba kayu lebihan mapulas kéto punya cai. Yén cai tan bina masih cara ya ikuluk. Medem di bungut paoné, angot saja ya, kéwala cap. Kudik luglik buluné. Eh, liu beli ngelah pertiwi mbo kéwala kéné nah. Bin pidan ja yén ada. I kuluk nawang milin tongos pules kanti sing luglik buluné. Sing madan kuluk nyentep. Makawinan da pelih aé kuluk yén kanti luglik. Yén kanti ya pules ngalih ané anget, kéwala yén dadi ban tiang idih, beli da ngalih anget duén. Apan yén beli demen ngalih anget, pastika bulun beliné masih bakal luglik. Itu pangidih tiangé, dadi kéné. Cai kok sama tahu ini kau. Ah, jadi. Opak berjalan. Iya. Yang cai paling patih kok, paling bisa cai. Wéh, adéng-adéng, da kita ngomong. Panas pasang. Kemudian cai rasa mau. sisip bungut bungut sungkit pun, ah. Eh, joké ulian uji raos, uli kijapan matan beli nak makena ban i anom narka, kénkén ja keneh beli, kéwala matimpalan. Makita beli nganginang tiang suba ada dangin, yén makita beli ngawanang tiang suba ada daun. Loh, kénkén ja keneh beli. Cai paling tua, cai paling bisa. Né baru bin gedén, pinu gedén. Bang kéto. Ia carwaké. Ngedotang pé gedé. Ané atuh di telaga dé. Kénkén carané. Ngejuk béné to pang bakat. Yéh, lagu pang né, tunjuké pang itu. Idup béné pang bakat. Tuh, yén sing tukang dayuné seken sing idup. Jadi pasti ngaran kasih. Pas déwék déwék aku tak gitu mau penjarakan. Yén sing nyak meduaké jagat kuwi beli. Duaké kok gede aku. Cek kau beli aku. Cek gede.